Franchman, Zendièn, ou vréman pa sériez adan sé vidéo-lasa, vréman nil, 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 pa sériez menm, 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 menm. Hey, nouvèl vidéo, an sav sa zot ké di. Wè, franchman, fanm-lasa pa sériez, mé an ni an èksplikasion. Donk, si vidéo-lasa ka entérésé'w, gadé. Alò, jòdla, an ka fè an vidéo an kréyòl ba zot. Donk, an ka présizé zot an ti biten, sé ke, prèmièman, an sé an timoun Lafrans. Donk, kréyòl an mwen pa fluid, kréyòl an mwen tibwen fransizé. É bon, i ka manké an ti aksan dèyè, kwa, en. Dézièm pwen, an sé an Gwadloupéyèn, donk an ka palé kréyòl gwadloupéyen. Donk, kréyòl an mwen pa menm ki matiniké é pa menm ki giyanè la. Dakò? Bon. É twazièm pwen, kon zot pé vwè, asi vwa an mwen, an tibwen malad. An pa tibwen malad, an bien malad. Nou o mwa d'jwen é an malad kon rat, kon ravèt. An pa ka konprann poukisa, mé an malad, sé sèl biten an pé di zot. Donk, zot ké tibwen endiljan èvè sista a zot, paske franchman, sa rèd. Donk, zot ka vwè, an ka palé an kréyòl, yenki an kréyòl adan vidéo-lasa. Paske tou senpleman, an sav palé kréyòl, épi an pé montré zot ke an ké palé kréyòl ba zot. Dayè, a se pwopo-la, an fè an ti sos chyen jòdla, donk an ké montré zot ti sos an mwen, donk nou ké vwè si i pa mové, kwa. An ké di zot ki engrédian an mété adan sa é ki biten sa. Sa ka fè lontan man pa fè vidéo, an té ka réponn a sèten komantè, paske ni dé moun yo ka kwè paske ou si YouTube yo pé di sa yo vlé, ben mwen osi an pé di sa an vlé, en. YouTube a pa métié an mwen, an ka redi zot li, YouTube a pa métié an mwen, sé an ti biten an ka fè konsa, pastan, an ti biten an ka palé ba zot, kwa. An sav zot ké di, oh mon Dieu, gay an Gwadloupéyèn ka palé, kwa. Fo ba zot ke tout biten ka pasé bien ba zot. Ni an pwen, ni an biten an bizwen rèvini anlè sa, paske vréman, sé an biten ki choké mwen adan vidéo. Zot sav an fè an vidéo, qu'est-ce qu'un Antillais, réponse au cliché, an biten konsa, dakò? É ni dé Zantiyé, yo pa sa fè diférans ant une Indienne é on bataz endièn. San wonté, san wonté. Alò, olié ay chèché kilti a pakèt a moun, en, aprann kilti a zot, paske pa sa distengé on Endièn é on bataz endièn, sé an gran méchansté, sé an gran méchansté, sé an wonté, en. An wonté menm, menm, menm. Vréman, a non, a non, vréman la, an té dwèt fè an screenshot de biten-lasa, paske, é dézièm pwen an ka présizé, sé ke an pa ka siprimé pon komantè. An ja di zot menm pwòp komantè an mwen ka éfasé, paske an ka kwè ke ni an ti algoritm ou, an pa sav kijan sa ka fonksioné, mé ni dé komantè ka soté a pa mwen, an ni gèl é an pa pè pon moun. Mété sa bien an tèt a zot. Donk vwala, donk sa an ké fè la mentnan, an ka kwè sos chyen an mwen fin, sé mwen ki fè'y, an jis senpleman lésé pozé, an ké montré zot jan. É pa méchan, pa méchan èvè mwen, donk, pou sa ki sav bien palé kréyòl, ki ni bien biten la, lè ou vwè an ka fè érè, mété adan komantè-la, an ké gadé. Dites-moi d'où vous venez, dites-moi si zot antiyé, si zot pa antiyé, dites-moi tout biten. Pa flipé, an ka di zot tout biten, pa flipé, paske an sav ni dé moun. Gouté ba. Bon, mwen gouté ti. Donk vwala, an fè an ti sos chyen. Donk, an sos chyen, sa ka sèvi pou lé griyad oubien lè ou vwè zot ka fè konkonm, dé ti biten konsa, an ti sos asézonnman, kwa. Un peu comme l'attiéké, je crois, pour les Ivoiriens. Ti sos chyen, donk, an ké gouté. I pa mové. Bon, sé pa kon ta lé zansien, mé i pa mové. I pa mové. Mé bon, kon an pa té ni tout biten, en, Bon, jòdla an wa lamatè, annou vwè ka i ka préparé ban mwen. Si zot pa sav sé Antiyé ou yé, Bondié padon. Salut maman. Mé, gay sa tibwen. Ah non, mé atann. Ah non, gay sa tibwen, an sòbé yo ka préparé ban mwen. Ah non, vréman. Jòdla. Donk vwala, antouka, an ka èspéré ti vidéo-lasa an kréyòl plè zot. Bon, an sav an pa di anlo biten. Pou sa ki ka mandé mwen, an pa ka pati o péyi lanné-lasa. An ka èspéré lanné pwochèn, an ka èspéré lanné pwochèn o mié. Mé vwala, antouka, an ka èspéré vidéo-lasa plè zot. Pa fè atansion. Pou sa ki ka vin dé Zanti, pa ézité mwen di zot, ola, ki koté ou ka rété, ki orijin a'w, paske ou sé Matinitjé, Gwadloupéyen, Gwiyanè, Afriken, Ayisyen. Pa ni pwoblèm. Antiyé menm, fanmi United, zot ja konnèt. Nou doubout. Anfen, nou ka éséyé antouka. Antouka, vwala, lè-la, vidéo-lasa fin, paske an pé pa kenbé ankò. N'hésitez pas à vous abonner, à liker, je reviens, vous inquiétez pas, je reviens, je repars, je reviens, je repars, je reviens. Zot ja konnet. An sav an sé an Gwadloupéyèn, mé mwen, pèsonèlman, an pa ka kouté zouk aktièl. Tou senpleman paske ni an pakèt artis, yo pa ka palé kréyòl ankò. É lè ou vwè zot ka fè réfleksion-sa, sé moun-la ka di, wè, an bizwen ekspòté, mwen, an bizwen si ekspòté, ki biten ou ti mal? Fè on biten sérié ba moun lokal, é apré zot ké vwè pou lentènasional, zot tout ochan dèyè lentènasional, mé rété si fè sa zot. On sèl piti artis ki an bien enmé konsa, sé Nesly. Dayè, je lui ai envoyé un message ba'y asi rézo, asi Instagram, an ka kwè, wi. É an di fanm-la, eskizé mwen, mé poukwa ou pa ka chanté kréyòl? É an asé étoné paske i réponn mwen, vréman, franchman, big up, big up à la fille, en plus d'être belle, elle est super abordable. É i di mwen wi, paske i pa ka rivé, d'ailleurs, je sais même pas si j'ose dire ça, mé i pa ka rivé ékri an kréyòl, é i ni plis enspirasion an fransé. Sé vré, an pé konprann li osi, en, mé sé vré ke an ka kwè, mwen, pèsonèlman, an aprann kréyòl gras, hormis la famille, et cetera, mé gras notaman Admiral Ti Kris, paske zot sav, lè ou vwè an 2005, 2006, yo té alamòd, yo té ka chanté yenki an kréyòl. Donk, vou té oblijé konprann kréyòl, paske ou té vlé ay adan mouvman-lasa. É de tout fason, zot sav ke dans les années 2005, 2006, les Antillais, tout ce qui était en mode antillais, menm sé moun-la ki pa té antiyé, ki té ka di zot, wè, an sé antiyé, yo té ka di, wè, an sé mwatié afriken, mwatié antiyé, paske sa té alé alamòd toubònman, nou té an fòs. Tous les biten 971 an fòs, Gwada, Madinina, lé gwo ansanm-la a Châtelet, zot ja konnet sa té alamòd, kwa. Donk vwala, fòséman, mwen, an sèl biten, an sèl piti mésaj an bizwen fè zot pasé, sé aprann kilti a zot, a timoun a zot, paske ni an pakèt a moun, paske mwen, lè ou vwè an fè étid an mwen, té ni an pakèt a métis, et cetera. Pa yenki métis, en, menm Gwadloupéyen pur, Matinitjé pur, yo pa ka konprann kréyòl, yo pa ka palé kréyòl ba'w. Sé an wonté, sé an wonté. Zot pé pa fè timoun é pa transmèt kilti a zot, kwa. Sé an méchansté. Non, non. Nou sé nèg, nou sé nèg avan tout choz, nou sé antiyé é nou dwèt ka aprann, nou sé nèg, nou sé antiyé avan tout choz, é zot dwèt ka aprann kréyòl a timoun a zot. Sa zot vlé. Donk vwala, sé le sèl piti mésaj an té bizwen fè pasé ba zot, paske franchman, an ka vwè kilti an nou ka pèd tèlman, nou ja dé, kòm an ka di zot, é an ka répété ankò, ankò, é an ka répété sa tout vi an mwen, nou sé dé piti zil, nou pa dé gwo péyi, nou pa dé gwo kontinan, nou sé on piti zil, dé piti biten, on tsunami ka fouté mal konsa. On tsunami ka mété sa a pla, en. Ében bon, si zot pa ka konprann sa, sé vréman, kouté, an ka di zot an pa ka kouté zouk an fransé dé zansien, mé an ka kouté zouk an fransé dé zansien, mé sonorité-la, sé té di zouk. Alè-la, sé moun-la ka chanté an fransé, yo ka mennen sonorité R&B, reggae, miray, yo ka fouté adan zouk. É sa pa menm biten. Avan, kan sé moun-la té ka chanté an fransé, sé té sonorité zouk. Zot té ka tann sonorité a zouk-la adan sé mizik-la. Mé alè-la, an pakèt a sonorité ka vin de toupatou, sof dé Zantiy, é yo ka ou chanté an fransé alé andidan a sa. A non, a non, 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 non. Sa pa nòmal ke sé dé, non, non. Sé moun-la ka, ni dé moun, en, sé pa kilti a yo, mé yo ka aprann kréyòl, é zot, zot sé antiyé, zot pa ka aprann kréyòl. Zot pa vwè ni on pwoblèm? Zot pa vwè sa? En? Gadé mwen tibwen, zot pa vwè sa? Bon, bon, Zendyen tibwen malad, donk Zendyen ké lésé zot, en? Bye.